Chicos, este es un nuevo video de Lucas y Kevin. ¿Y Kevin quiere decir algo? Hola señores, hola chicos y chicas. Si les gusta este video pónganle me gusta. Que les guste si lo hago mal. O si hago algo mal, ustedes corríjanme, pónganme si les gustó o no les gustó. Pero pónganme que les gustó porque yo nunca, el segundo video que hago, bueno, voy a tener más videos, voy a hacer más sobre Minecraft, Ark, vamos a hacer algunos chistes, no sé, bueno, no sé qué más, a ver si Lucky quiere decir algo más. Quizás, no, vamos a hacer muchas cosas. Y si dejan en comentarios, den like y empezamos. Perdón por el dedo. ¡Woo! Bueno, hola chicos, bueno, si quieren suban me gusta, créanme algo Y dejen comentarios. Adiós.